Тогорочний мото – змоцнювання особок з інвалідитетом і обезпечування їх уклученості і єднакості, а фокус ще кладе на змоцнювання особок з інвалідитетом за інклюзивний, праведніший і отримуючий розвой. З нагоди 3 decembra, Міжнародного дня особок з інвалідитетом, городоначальник Нового Саду Miloš Vučević prijel predstavnikov združenjoh i institucijoh gdje se shod za osobi z invaliditetom i z tej nagodi naglašal, že Город Нови Сад predstavlja priklad lokalnej samoupravi kotra vodzi odvičateljnu socijalnu politiku. Город Нови Сад приклад локалnej samoupravi котра водзи одвичателјну социјалну политику. Буџет за управу за социјалну и медицинску заштиту виноши 8% вкупного буџету города, co барц репрезентативно е за городи и општини у Србији. Međunarodni день особок з інвалідитетом означуеше од 1992 року. Теди прилапена резолуција Генералnej skupštini Zjedinjenih nacijoh, s kotru šešitski žemi povoluju na označovanje toho dňa, že bi še obracela uvaha na problemi s kotrima še osobi s invaliditetom každodnjovo začuju.